I'm pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day, still praying as I onward bound. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up, and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher place that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. My heart has no desire to stay where doubts arise and fears dismay. No sun may dwell where this above. My prayer, my aim is higher ground. Lord, lift me up, and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher place that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. I want to live above the world, the Satan's done. Add me a heart, for faith has called a joyful sound. My faith, my aim is higher ground. Lord, lift me up, and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher place that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. I want to scale the utmost height and catch a glimpse of glory bright, but still I pray till heavens are found. Lord, lead me on to higher ground. Lord, lift me up, and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher place that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Thank you very much for watching this video, and we hope that you are being blessed, and feel free to share with a friend. Standing on the promises of Christ, my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. La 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 la
Standing on the promises I cannot fail. Listening every moment when the Spirit's call. Standing on the promises of God. I am standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, I'm standing on the promises of God. Amen. Standing on the promise. Leave your worry and fear. Very well that very many people out there are stressed up with the pandemic of COVID-19. But we are going to sing this song, Burdens Are Lifted at Calvary. Feel free, sing along with us, enjoy, and soon and very soon, burdens are going to be lifted at Calvary, and everybody will be set free. Amen. Amen. Days are filled with sorrow and care. Hearts are lonely and dreary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. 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 Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Cast your care on Jesus today. Leave your worry and fear. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. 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 Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Burdens are lifted at Calvary. Calvary. Calvary.
tanyo kunyaja echizikiza kusichiji siri na chitukiro tofayonga tufafenda lwachigwewe base twelalikiride enyajeno eyizokutumira temutyama yengo na muyaga mugume enyanjane wene sikuka badaimonyunga wantu wade chichi enyanja teiza kusanyawo echombo mukamangali mucho byonna tebifukamirira mugume bikondere tobosi yange mwete mutya. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs wa moheleile hoseng hwa letsatsi lena la sabata se molemo sa morena wa rona Jesu Kriste. Re tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o ntseng re le bapalla ona re di otla re le ka mona ka informal settlement ya LNJ ka ho Pitori ka mona hoseng hona. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o go ntseng go bapalla le ona ka nako ena mohi ke nako e mone ke ratang haholo ya thero ya bana nna ka lebitso ya ntseng a o kopanyetsa tsona ke Thapelo Letete mme ke re mohi o sebakeng se nepaetseng hoseng hona e re he ke le atametse he metswalle ya ka pele mme le tshabisa le go Thoding Gofu a re fa thuto e monate ya bana e ipapisitseng thutong ya Baroma kgaolo eo ya leng ho yona ke hopola eka ke kgaolo ya borobedi fela he re tla ikutlwela ke re ona jwale tjena ke le atametse ka ntho mone ile ya ratang ke Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Jesus died for all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus died for all the children of the world. Jesus rose for all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus rose for all the children of the world. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Dumedisa bana beso ka lebitso la morena wa rona Jesu Kriste, amen. Tsatsing lena re tlo tla re itshetleha temaneng ya Baroma, kgaolo ke ya bo 2, temana ke ya 28 fihlela ya 29. Empa pele re qala a ke re rapeleng. Morena Modimo wa rona
Re a leboha ka letsatsi lena la Sabata. Ntate a halalelang ya matlohle, re thuse hore re utlwe seo buang le rona ka sona, Jehova a halalelang. Ntate ya matlohle, re etse ka moo lentswe la hao le re rutang ka teng. Ntate, hoba re a o rata, re a o hlonepha, Jehova a halalelang. Morena le Modimo wa rona a halalelang, re thuse hore re nne re tshwane le Morena Jesu, Morena le Modimo wa ka. Re fetohe, re tshwane le yena. Re a leboha Morena le Modimo wa ka ka nako ena o re fileng yona, ka Kriste Morena wa rona re a rapela. Amen. Re itse re bala kae? Baroma kgaolo ke ya bo 8, temana ke ya bo 28 ho fihlela ho ya 29. Ha re bale ya 28 pele. Jwale re a tseba hore ba ratang Modimo, ba bitsitsweng ka morero wa hae, tsohle di ba tlisetsa molemo. 29. Bao a ba tsibileng e sa le pele, o ba kgethile e sa le pele hore ba tshwane le mora wa hae, e le hore mora e be le tsibolo hara bana ba bangata ba Modimo. Amen. Re tla ipheta hape re qala ka temana 28. Jwale re a tseba hore ba ratang Modimo ba etsang jwang? Ba ratang Modimo, ba bitsitsweng ka morero wa hae. Ba etsang jwang? Ba bitsitsweng ka morero wa hae, tsohle di ba tlisetsa molemo. Ana re rata Modimo? Ra mo rata. Re teng mona re tlile ho tlo mamela hoba re rata Modimo, re batla ho tsamaya ka ditsela tsa hae, re batla ho mo kgahlisa. Re rata Modimo. Na re bitsitswe ka morero wa hae? A ke re ba le ditemana tse re jwetsang hore ehlile re bitsitswe ka morero wa hae. Re qale pele ka temana ya Jeremia, kgaolo ke ya pele, temana ke ya 4 isa ho ya 5. Ya ba lentswe la Morena le a mphihlela le re, ke o tsebile ke so bope ka pepelong ya mme wa hao, ka ba ka o halaletsa o eso tswalwe, ka o kgethela ho ba moprofeta wa ditjhaba. Wa utlwa Morena Modimo o reng ho Jeremia? O mo kgethile le pele a tswalwa, o ne sentse a tseba hore o batla hore ebe moprofeta. Ha se Jeremia fela, le rona ho jwalo. Ha re ba le ba Efese kgaolo ke ya 2 temana ke ya 10, e re jwetsa balo. Utlwa na e reng he? E re re di bopuwa tsa Modimo ka Kriste Jesu, o re bopetse ho etsa mesebetsi e metle. Mesebetsi e jwang? E metle, yeo a neng a e lokise e sa le pele hore re tle re e etse. O re lokiseditse yona neng? E sa le pele re e etsa. Morena Modimo o re bitsitse ho ya ka morero wa hae. Mme temana ena ya ba Roma 8:28-29 e bua le rona. Ha re bale hape, jwale re a tseba hore ba ratang Modimo. Ha ke re ke rona, o bua ka rona. Re etsa bang? Re rata Modimo. Ba bitsitsweng ka morero wa hae, e bua le bo bang? Rona. Re bitsitswe ka morero wa Modimo bo. Tsohle di ba tlisetsa molemo. Tsohle di ba tlisetsa molemo. Ho bua ka rona. Tsohle di re tlisetsa molemo. Jwale ha re fetele 29. Bao a ba tsibileng e sa le pele, o ba kgethile e sa le pele hore ba tshwane le mora wa hae, e le hore mora e be le tsibolo hara bana ba bangata ba Modimo. Jwale e bua ka rona ke bao a ba tsibileng e sa le pele ke rona, ha ke re bao a ba kgethileng e sa le pele ha ke re ke rona.
o re kgethetse hore re etse bang re tshwane le morwa wa hae. Sepheo sa Morena Modimo ke hore re tshwane le Morena Jesu. Re etse jwang? Re tshwane le Morena Jesu. Morena Modimo o batla hore re tshwane le Morena Jesu. Re a mo rata, re bitsitswe ka morero wa hae, empa tsohle sepheo ke hore re tshwane le Morena Jesu. A ke re shebe bophelo ba Jonas, re ke re ithute ka bona. Jonas ke buka e teng testamenteng ya kgale ka hara Bibele. Ke buka ena le kgaolo tse 4 tse 4 fela. Ke o di bale le batswadi ba hao ha ke re o ko di bale. Jonas ke a tseba re tseba haholo ka ena ke re Jonas ke moprofeta wa Morena Modimo, o ne a rata Morena Modimo wa hae. O ne etsa bang? O ne a rata Modimo. E ne le moprofeta, mme o ne a bitsitswe ka morero wa Modimo. Mme ha re sheba pale ena ya hae, re fumana hore tsohle di ne di mo tlisetsa molemo. Ha ke re lekole, Jonas ke ena Modimo wa mo bitsa o re tsamaya setjhabeng sa Ninive, o lo ba jwetsa ka lentswe la ka. O ba jwetse hore ke itse ha ba sa fetohe mekgweng ya bona, ke tlo ba timetse. Jonas ya ba wa hana o ya Ninive, o ya kae? O ya Tarshish. O kena sekepeng. Morena Modimo Morena Modimo o ntse a mo shebile Jonas le ka nako eno. Mahlo a hae a ntse a le ho Jonas. Ya ba ho fihla setsokotsane se seholo, moprofeta enwa wa Morena Modimo ya neng a rata Modimo a le ka hara sekepe sena. Ha o so botsisiswa hantle hore na molato ko ofeng ka ba ha e ka re a timela tje ke ba neng bana le yena ka sekepeng, ke ha bolela hore wa tseba ke ba leile, ke ne ke tlameha be ke ile Ninive, ke nne ke ya Tarshish ke ba leya taelo tsa Modimo. Nka kgele nka ga lewatle lena, mme sefofo sena se tla kgutsa. Ka nnete ba nto mo akgela, empa ba ne ba sa batle, ba qetella ba mo akgetse ka ga lewatle. Ha fihla ka ga lewatle, Jonas ha minywe ke metsi, ha minywe ke ditlhapi. Tlhapi fihla e mo kwenya Jonas ka hara tlhapi. Tlhapi e mo kwentse. Jonas ya ba Modimo o ntse a mo sireleditse. Tlhapi ya tsamaya ka Jonas o ka rampa ya tlhapi matsatsi a mararo, masiu a mararo. Ho fihlela tlhapi be lebopong la lewatle. Kae? Ninive kwana. Mo a neng a baleya hona teng. Tsohle di re tlisetsa eng? Molemo. Hobane Jonas o ne a ratile Modimo, o ne a bile a bitsitswe ka morero wa Modimo. Empa hona le mo Jonas a sa lokang hantle. Le hoja Jonas o nahana hore Modimo morero wa hae ke hore a lo pholosa setjhaba sa Ninive. Empa Modimo o na sa sheba ho pholosa setjhaba sa Ninive fela. O na shebile ho pholosa le yena Jonas. Hobane a tseba Modimo hore sepheo ke hore re tshwane le Morena Jesu. Mme Jonas ka hare ho yena ka rapelo ya hae, o ntse a na le sebe, ntse a na le ntho e mo kginneng hore a tshwane le Morena Jesu.
mme Morena Modimo le hoja a na mo romme Ninive hore a lo bua le setjhaba sa Ninive, empa ona batla ho bontsha le Jonas hore na Jonas wena o hloka ho fetoha, o hloka ho sokoloha. Jonas a sa fihlile Ninive ke mane mo a jwetsitseng setjhaba sa Ninive ka Morena Modimo. Setjhaba sa Ninive sa fetoha, setjhaba sa kgutla mekgweng, yaba Modimo wa ba tshwarela. Jonas ya ba utlwile bohloko pelong ya hae. Na Jonas o ne a tshwana le Morena Jesu, empa Morena Modimo hobane a rata Jonas, a tseba hore sepheo ke hore bana ba ka ba tsebang ba tshwane le Morena Jesu. O ne a batla hore Jonas a sokolohe le yena, mme a tshwane le Morena Jesu. Le rona bana beso, Morena le Modimo wa rona, sepheo sa hae ho bana ba hae ba mo ratang, ho bana ba hae ba bitsitsweng ka ho ya ka morero wa hae, ho bana ba hae bao Modimo a etsang hore tsohle di ba tlisetse molemo. Morena Modimo o batla hore dipelo tsa rona di tshwane le Morena Jesu. Re rapeleng ka mehla hore Morena Modimo wa rona, re lekole dipelo, sheba dipelo tsa rona. Morena le Modimo wa rona o re thuse hore re etse bang, re tshwane le Morena Jesu. Amen. Tsatsing lena re tsebile hore number 1, re rata Morena Modimo, re a tseba taba ena. Number 2, re bitsitswe ka morero wa Morena Modimo. Number 3, Morena Modimo o tla etsa hore tsohle di re tlisetse molemo. Number 4, mme e kgolo ke hore sepheo sa tsena tsohle kaofela ke hore re etse bang, re tshwane le Morena Jesu. Amen. A re kwaleng ka thapelo he bana besong, ha se re fihlile qetellong ya molaetsa. Morena Modimo wa rona ya halalelang, re a o leboha ka nako eno re fileng yona. Re a o leboha ka thuto ya hao Morena le Modimo wa ka. Morena Jesu, re a o rata. Morena Modimo wa rona ya halalelang, re a tseba hore re bitsitswe ka ho ya ka morero wa hao. Re thuse hore re tsamaye morerong wa hao. Ntate, re a tseba hore tsohle tse re etsahallang di tla re tlisetsa molemo, hobane ntate ya halalelang re tsamaiswa ke wena. Morena le Modimo wa rona, ka hodimo tsohle re rapela hore o re thuse re tshwane le Morena Jesu. Re tle re tsebe ho ba bana ba Morena Jesu, e be le tsibolo ka hara bana ba bangata. Re a leboha Morena le Modimo wa rona, ka Kriste Morena wa rona. Amen. E bang le Sabata se monate he bana beso. Amen. Babuhi ba Sesotho sermons and programs, ke tshepa hore le natefetswe ke pale e monate eno he. Metswalle ya ka eo re fuweng ke mme Letshabisa Lerothodi Ndlovu. Ka nako ena he bana beso, ke nako yane eo re reng re kwala tshebeletso ena ya hoseng ena, jwale re tle re tsebe ho fetela ka nqane ka moo moreri wa rona a santse a re emetse teng, Ntate Thato Letuka. Ho fihlela nako e tlang ha re teana bana beso, Morena Modimo a dule a ntse a le hlonolofaditse.